Syalom, mejuah-juah kekelengen ni Tuhan. Bujur sikataken man Tuhan i bas keleng atena, tetap banci kita radu ras muji ras mpebadiaken gelarNa. I bas renungenta wari enda seh kita ku bas bahan khotbah Minggu 22 Juni tahun 2025, e mekap Minggu si pemena kenca Trinitatis, tah pe Minggu UM. Sope kita ngaloken Kata Dibata, mari sipesikap ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si dem alu keleng ate, ikataken kami bujur man bandu Tuhan, i bas kegeluhen si idalani kami, igejapken kami tuhu-tuhu, lias ras keleng ate Tuhan si masu-masu dingen si ngarak-ngarak kegeluhen kami. Tisik nari ate kami erlajar kerna katandu, arah renungen kami bahan Minggu, Minggu si pemena kenca Trinitatis, alu tema Ersada Sora Muji Dibata. Ajari kami Tuhan, KesahNdu si Badia si mereken pengangkan. I bas si e kerina Kam si mbabai kami segelahna kegeluhen si idalani kami pe, idalani kami alu dem pengataken bujur, dingen ngasup kami ndalanken bagi si ngena ate Tuhan. Enda me pertoton kami, bas gelar AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas minggu enda si jadi invokasio, e mekap 2 Korinti 13 ayat 13, bagenda kata Dibata, "Lias ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata, kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah." Si jadi bahan ogenta ibuat i bas Miha 7 ayat 14 seh 20, janah bahan khotbah ibuat i bas Roma 15 ayat 1 seh 6, iogeken kami, Roma 15 ayat 1 seh 6. Bahanlah si ngena ate kalak si deban. Kita si megegeh kinitekenta arus nampati kalak si merampek kinitekenna, guna mersan babanna, ola dirinta ngenca siukuri. Tapi sekalak-sekalak kita arus mperdiateken temanta manusia, janah ngukuri kai si mereken kiniulin man bana gelah alu bage erteguhna kinitekenna. Sabap Kristus pe labo diriNa saja iukuriNa. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Isak-isak kalak si ngisakken Kam enggo ndabuh man bangKu." Kerina si tersurat i bas Pustaka Si Badia isuratken ngajari kita gelah erpengarapen, erkiteken kesabaren ras pergegeh si ibereken Pustaka Si Badia man banta. Mbera-mbera, Dibata ulu kesabaren ate dingen ulu pergegeh erbahanca ersada ukurndu kerina erkiteken Jesus Kristus jadi usihenndu, gelah kerina kam alu ersada sora banci muji Dibata, Bapa Tuhanta Jesus Kristus. Enda me si jadi palas perenungenta i bas Minggu si pemena kenca Trinitatis enda ntah pe Minggu UM. Kekelengen Tuhan, 2 Korintus 13 ayat 13 si jadi bahan invokasiota nuriken maka lias ate Tuhan Jesus Kristus enda merujuk pada kebaikan, kemurahan, dan anugerah Allah si sepenuhna ibereken arah Jesus Kristus. Enda inisiatif Dibata guna nelamatken manusia. Labo erkiteken perbahanen si mehuli, tapi erkiteken keleng ate Tuhan. E maka isingetken kekelengen Dibata. I bas bahasa Indonesia nina kasih Allah. Kasih yang tidak mementingkan diri sendiri dan rela berkorban, yang merupakan inti dari sifat Allah Bapa. Ini menunjukkan sumber utama dari semua berkat dan kasih karunia. Allah Bapa e mekap sumber kasih, sumber kekelengen si mengalir arah Yesus Kristus man banta kerina anak-anakNa. Enda menegasken maka keselamaten ras kerina pasu-pasu e rehna i bas kekelengen Dibata si la terbatas. E maka persekutuan Roh Kudus ntah pe kerembaken Kesah Si Badia. Kesah Si Badia si nampati kita berpartisipasi i bas persekutuan tah pe kebersamaan guna muji Tuhan. Roh Kudus yang berdiam dalam diri orang percaya mereken penghiburan, bimbingen, gegeh ras kuasa, segelahna kita banci nggeluh alu benar, hidup kudus serta melayani Tuhan. Enda arah invokasiota si mbabai kita segelahna banci seh ku tema e mekap ersada sora muji Tuhan. Persinget maka lias ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata kerembaken Kesah Si Badia e, e si mbabai kita ersada sora muji Dibata. E maka si perdiateken ogenta Miha 7 ayat 14 seh 20, ipersingeti maka Nabi Mika enda berasal dari Maresya, si merupaken lalu lintas Yerusalem ku Mesir. E maka Mika meteh keadaan kota Yerusalem. E maka Mika bernubuat i bas jaman Raja Yotam, Ahas ras Hiskia i Jehuda. Paksa si e bangsa Israel ihukum Tuhan erkiteken dosa-dosana si mesangat. I bas bidang agama pe enggo melala si segelah enggo erdibata bage sikapna. Iakap nadi enggo reh ku bas kegiatan rohani, ia enggo badia, amin gia rulih-ulih erbahan kejahaten. Erkiteken si e, ipediat Tuhan bangsana ihukum i pembuangen. Ceda dingen mesui kal ate Israel i teruh pimpinen bangsa musuh si otoriter ras kejam. Mika sangat menentang tindakan korupsi si merajalela dalam pemerintahan Yerusalem. E maka ia sering dijuluki sebagai pendekar orang miskin. Erkiteken Mika bersusah payah menunjukkan bahwa kasih karunia Allah yang menyelamatkan tidak bisa didapati sebagai upah, baik dengan jalan memberikan kurban persembahan yang megah maupun dengan upacara keagamaan yang bertele-tele. Kiniteruken ukur, kekelengen, erbahan adil, enda me harus si jadi, si ilakoken i bas kegeluhen. E maka Mika ertoto segelahna Tuhan nggit nampati umatna, bangsa Israel, melindungi, memelihara ras memenuhi kebutuhan umat Tuhan, bahkan dalam lembah kekelaman, membawa umatnya kembali ke padang rumput. I bas pertotonna icidahken Mika kerna karakter Dibata selaku permakan nandangi biri-birina, sehingga umatnya bersorak-sorai setiap hari dengan puji-pujian untuk menyenangkan hati Tuhan. Enda ka me si jadi salah sada harapen i bas minggu UM enda. E maka si jadi bahan khotbahta, Roma 15 ayat 1 seh 6, enda merupakan nasehat-nasehat mengenai hubungen antar golongen si megegeh ras golongen si merampek denga kinitekenna i bas pengangkai kerna Kata Dibata. E maka ayat si pemena si idah uga sudut pandang kerna kalak si megegeh ras uga kalak si merampek kinitekenna, maka kalak si megegeh wajib menanggung kelemahen kalak si deban, merujuk ku bas kalak si enggo memahami kerna Kata Dibata alu payo. E maka kalak si bage harus ikut muat bagin, memerdekaken kalak si merampek denga kinitekenna. Erkiteken kalak si merampek denga kinitekenna, rusur denga kal sangat terikat ras peraturen-peraturen, terutama masalah kai si banci ipan, kai si la banci, kai si pantang, kai si lang. E maka kalak si enggo megegeh kinitekenna la banci ngukurken dirina saja. Harus ia siap nampati temanna si deban, harus bersedia bersabar, peduli, nampati kalak segelahna tambah dingen bages kiniteken ras-ras bage. E maka bas ayat peduaken, menyenangkan sesama imaksudken bukan sekedar kesenangan duniawi si la ertujuan, melainkan membangun orang yang lemah iman agar semakin percaya. Sikap orang yang kuat iman dengan yang lemah harus menjaga keharmonisan untuk kebaikan mereka dalam keluarga Kristen. Sehingga segala tindakan yang akan dilakukan semua berakhir untuk mendatangkan keuntungan bersama, untuk bertumbuh bersama dalam kerohanian akan pengenalan Allah. Di ayat 3, Paulus membawa teladan yang Tuhan berikan dalam kehidupannya, dalam pekerjaan keselamatan yang dilakukan. Yesus tidak hidup untuk menyenangkan dirinya sendiri. Kutipan Mazmur 69 ayat 10, "Cercaan bagimu telah mengenai aku." Demikian jugalah hendaknya orang Kristen yang kuat tidak boleh hidup untuk dirinya sendiri. Karena apa yang orang katakan ketika mereka menghina engkau sekarang tertuju kepada Tuhan. Kristus yang tidak mementingkan dirinya sendiri, menanggung seluruh dosa manusia, menjadi teladan kita. Em si jadi usihenta si ipersingeti Paulus, erlajar arah teladan si ibereken Tuhanta Jesus Kristus. I bas ayat 4, Paulus ngataken maka Kata Dibata i bas Perjanjian Lama ntah pe Perjanjian Baru itulis guna kalak si enggo ngaloken pasu-pasu segelahna banci jadi pasu-pasu man kalak si deban. Ketekunen ras penghiburan enda ikaitken ras Kata Dibata. Sebab segala yang ditulis dahulu telah ditulis untuk menjadi pelajaran bagi kita. Dan Alkitab tidak hanya berisi kitab sejarah yang berisi masa lampau, isinya juga menyangkut masa kini, sebab di dalam ungkapannya, sifat dan sikap Tuhan berlaku dulu maupun sekarang dan masa yang akan datang. Ayat 5 merupakan rumusan doa dan nasihat yang telah diberikan Paulus bagi kita. Hal ini menyatakan Allah yang sumber ketekunan dan penghiburan menggunakan firman-Nya untuk menyatakan eksistensi diri-Nya. Paulus berharap segelahna kalak si enggo tek, si enggo ngaloken kesatuan rohani i bas Tuhan, banci ersada arih, sehati sejiwa, memiliki tujuan si seri dan juga kesatuan hubungan antar anggota jemaat. E maka i bas ayat si terakhir, kesatuan dalam hati untuk memuji Tuhan dapat tercipta apabila orang percaya mengadakan penyerahan total kepada Roh Kudus untuk saling menyenangkan, saling membangun, saling menasehati, radu ras siajar-ajaren. Segelahna pikiren ras perkataan banci selaras bagi si ngena ate Tuhan. Erkiteken perpulungen si ersada arih, si tuhu-tuhu bersungguh-sungguh memuliakan Allah i bas pertoton ras ende-enden, i bas pemberitaan Kata Dibata ras i bas pelayanen kasih. Alu bage Dibata akan semakin dipermuliakan i bas gerejana. E maka kekelengen Tuhan i bas minggu enda ibabai kita erlajar, ersada sora muji Dibata, meteruk ukurlah, ersada arihlah, man banta si megegeh, guna nampati si kurang megegeh. Enda situhuna sada persinget si sederhana kal nge, tapi i bas kegeluhen mungkin mesera rusur ndalankenca. Enda me kuakap dalanta berefleksi, kai tandana kita jadi kalak si erkiniteken adi kalak si sapih-sapih kita pe labo ngasup kita nampatisa. Padahal ibereken Tuhan man banta kuasa gegeh guna nampati kalak si deban. E maka lit sada ilustrasi kerna sekalak pengusaha si sukses, ia mengalami kebangkrutan, e maka melala utang, rumah tangga hancur, e maka i bas keputusasaanna lit idahna sekalak lumpuh si atena nyeberang dalan. E maka tergerak ukurna, isampatina kalak si la lit nahena ndai guna nyeberang. Enda persinget man banta maka terkadang kita mengeluh erkiteken la lit sepatu si bagi si nisuraken kita, lupa kita maka lit kalak si la lit nahena tapi mampu ia bersyukur. Enda nampati kita, mpersingeti kita maka muat baginlah guna nampati kalak si deban. Ngataken bujurlah i bas paksa kegeluhenta si genduari. E maka kekelengen Tuhan, tema khotbahta e me ersada sora muji Dibata. Mungkin melala penghalang si banci mbabai kita ersada arih guna muji Dibata. Salah sadana e me keegoisen ras kiniganjangen ukur. Kristus enggo mereken usihen man banta, e me enggo ipeterukna bana reh i Surga nari nusur ku doni jadi manusia, gelah kerina banci ngaloken keselamaten. Keleng kal ate Dibata kita bage pe doni enda, e maka kita si enggo leben ngaloken keleng ate Tuhan e lanai banci nggeluh guna dirita saja. Miha sekalak nabi si kepati ras mediate man bangsa Israel, e maka aminna gia bangsa enda meluat dingen mekeng, tapi Miha tetap mindo perkuah ate Tuhan guna bangsa enda. Ertoto Miha man Tuhan mindo perkuah atena, ibabaina pe bangsa Tuhan, gelah tetap erpengarapen man gegeh Tuhan saja. Alu meseksek ia mindo. Sebab itandai Miha maka keleng ate Dibata e belinen asa nembeh atena. Paulus pe nuriken kerna Yesus Kristus si jadi usihen i bas keleng ate. Tujun Paulus e me ngajuk perpulungen, aminna gia pelain-lain ngasup saling melengkapi i bas kinirbagen. Kekelengen Tuhan, i bas minggu UM enda ipersingeti man banta, maka minggu enda igelari minggu UM ntah pe United Evangelical Mission, e me persadan internasional si anggotana lit 39, lit si Afrika, Asia, ras Jerman, bage pe piga-piga i bas daerah si e. E maka alu bulat ukur, UM erdahin guna nehi misi Kristus i bas doni enda. E maka arah organisasi enda ngelumbaken nilai-nilai partisipasi, inklusi, ras kesetaraan. Enda me i bas tahun 1996, si jadi persadan internasional antar gereja. E maka paksa genduari lit piga-piga bidang kerja si fokus idahiken UM ras kerina anggotana, e me termasuk kita, GBKP, e me kap advokasi, diakonia, training ras pengembangan, penginjilen, bage pe kemitraan ntah pe partnership. UM gejapken maka i bas doni enda melala kal perbeben ras kinilaadilen. E maka selaku kula ni Kristus, UM jemba kita kerina ku bas persadan si nggit ngelai, ertoto, erlajar arah erbage-bage benua ras budaya. Bage me pentingna kinirsadan sapih-sapih kalak si tek man Kristus. Jenari ersada soranta muji Dibata, bagi tema khotbahta wari enda, ersada sora muji Dibata. Enda me si jadi bahan renungenta i bas Minggu 22 Juni, Minggu si pemena kenca Trinitatis tah pe Minggu UM enda. Kesah Si Badia si nampati kita guna ngangkai Kata Dibata enda, guna pepanken Kata enda, guna pepaguhi kinitekenta. Mari sipesikap ukurta, ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, melala ikataken kami bujur Tuhan, enggo ialoken kami kerna KataNdu, si jadi bahan perenungen kami i bas minggu enda. KesahNdu si Badia si nampati kami guna nambahi pengangkan kami, nambahi penandai kami terbagesen ise Dibata si isembah kami, e me kap Dibata si dem kal alu keleng ate. Bujur kal ikataken kami i bas keleng ateNdu, Tuhan. Mpengasup kami anak-anakNdu seh paksa genduari, bertahan dingen ipersingetiNdu kami i bas bahan kami wari si sendah, maka ngena kal ate Dibata. Adi nggit kami ersada sora muji Dibata. Kam si ngajari kami segelahna, kerina kami anak-anak Tuhan banci radu ras, radu meteruk ukur ngaloken sada ras si debanna, nampati sada ras si debanna segelahna arah kinirsadan kami, ngasup kami muji ras mpebadiaken gelarNdu. Enda me pertoton kami, Tuhan, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami, kami ertoto. Amin.